Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan adayan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kumamat nga ibinglay ti pakasaritaak. Gapo ta kayat ko amang ngegan ti opinyon nyo may papan iti kapadasak. Napasakitanak ken ayat ket may papan iti daytoy ti innak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Dayan ditoy programa tayo. Dear Mr. Lonely. Talaga ka di. Adin akon ay ayatan, Gerald. Saanin, Dayan? Nagsakit mo tanday tanga imbaga. Nasaysayatin ti kasta. Straight to the point ako nada. Alangan ba't nagpalpalikaw akpailaan? Ngam apay nga awan ti maibagam arason. Iti panangisinam kanyak. Ibagam kumamat. Tap nga maawatak ti amin. Saanin? Apay pailang ibagak. Ket nalpasan ti amin kadata. Naulpit ka. Awan asim kanyak. Kaslawan anyaman na ti amin kan ka. Sorry, Dayan. Ngem uray anya pa'y tararamidam. Saanin ama isubli pa'y tinapalabas. Ay na, Dayan, di mo ngaminan kasarsarita day jay alalaki. Nagrana kami ngamin ijay mo, tatang. Iso akin asaritak. Kat kun ana at talaga adi na kun ay ayatan. Nagkidaw ka di iti dispensaken ka? Saan, tatang? Awan apulos tinanggag kukunkwana. Nga oray may sala a pasensya. Ti awanan bain a lalaki. Makitak tulaeng tapapispisak. Saanan, tatang? Amangan no mairobo ka pa'y. Ngam pinasaktan na ka. Rumbang laeng amaikan mat iti pagnakman na. Saanan, tatang? Ngam sapay la kuma. Tadi na aramidan iti sabali ti kasi tinaramid na kanyak. Namin adun adaras a pinasaktan na ka, anak ko. Iswadya kon mapalabas da ito'y apanang pasakit namanen kan ka. Ngam sika ti madaksan no kas pangarigan, tatang. Ay. Iso abay-bay amon. Sana bali. Kabaulak mo ti amin. Sigurado ka? When, tatang. James, agyamanak na nakisinarak ka kanyak. Awan anyaman na, Dayan. Kabaulak nga isakripisyo ti oras ko para laangkan ka. Agyamanak manen, James. Apay akas tamanan ti rupa. Nagsangsangit ka manan niya. Ha? Uray di mo ibaga. Amuklatan at iix mo ti makagapo. Ngam, Dayan. Gusto ko man. Agmubuon ka ngaminan. Diyak kaya't nga agsangsangit ka. Maasyanak unay kan ka. Nasakit tinaramid na kanya. Diyak ninamnama akas to'y ti pagbanagan ti amin kada kami ado. Nasakit nga agpaiso. Nga masapol nga aklunam. Tanuday talaang ti pampanunutam. Sigamot laang ti marigatan. Ala, husto, Dayan. Umisam ka man kindi. Sika talaga, James. Kasta, Dayan. Umisam ka. Agmubong kan. Tikit di masakbayam ti panunutam. Agyamanak iti daytaan na ibagam. Ala. Intan mang kita iti gatangan ta.
Ay na, panagkunakit agayat kan kadayjay at James, dayan. Si Kamat, Jolina. Tila mapampanunot mo. Ay na, friend, sa anak anayanak idikal man laeng tapno jak makaawat. Permiti effort na, kan ar-aramidan na ti amin para kan ka. Isa pa nagkunak, agayat dayjay kan ka. Ang awan mo ti bagbagana. Ang mga no agur-uray pay laeng iti umno a panawan. Kan may isa, amo na ana broken-hearted ka. Iso asaan pa yung agaram kan ka. Taapay kumangay. Siyempre, ang mga no ibagam agun-gundawayan na ti panagsan sa noong mo. Ha? Wan, masigurado nga darik na kan ka. Iso nga special ti trato na kan ka. Siguro. Ngam ne, di ko nakan ka Nubilang man ta agaram, adalam pa'y anaimbag tiriknam. Ken amwan pa'y no talaga anasaya at ti kababalin na. Apay nga aramidam kanyak ti kastoy, James. Adon ti taktak mo. Tapno makaduan naklang iti sadino man napapanak. Gapu ta ibilbilang kan kasmay sa akabsat, dayan. Napatagkan kanyak. Isong aramidag ti kastoy. Tapno naragsak ka. Ha? Undayan. Katsapay ko ma. Tawan ti sabali apang ipapanam iti daytang aramidag. Awan mo't kit di, James. Apay ko maapanunutak daytangay. Amangan ngamin no ibagam. Agunggun dawayak ti pan nakapasakit mo. Isong aramidag ti kastoy. Saan, James? Awan iti panunot ko daytang abanag. Jolina, ano samti agawid asiksika, ha? Apay, ag-overtime ka? Saan mo't kit di? Apay nga rod ako na mga gawidak asisyak lang. Agsabat kami ngamin ka ni James. Ha? Agpaiso? Kat, sigud mo tin aromromar kami Saan na nakaskas daaw dayta? Wan matkit di Alam, kasla na idumduma daytoy nga irurwaryo. Ha? Wan friend, kita man, kasta unay ti pintas mo. Nakabistida ka pa'y iti nakapimpintas. When tapno saan mo't nakababain ka ni James? Sa bagay matkit di alang nga rod, enjoy your day. At damat gaya man ka date mo, anak kaw. Nakaamuan nyo, tatang. The best friend mo Talaga day Jolina. In text na niya. Textmate kayo nga minkat. Normal la dayta. Sa nabalay, tawan mo't daduma nga ibagbagana. Kanawan ti dakas nga inistoryana. Sa bagay. Wanaw, kaayan-ayat maun, jay kadidate mau. Saan mo, tatang? Nagbiitan nga'y nukas pangarigan. Uray bastag katuluyan kayaw. Ay, saan, tatang? Friends kami laang ka ni James. No kasta. Date na tayo kung kunada date as a friend. Wan, tatang. Dayta ti exact definition na. Roses for you, Dayan. Wow. Thank you, James. Nagpipintasan dagitoy roses? Wan. Kasmatla iti kinapintas mo. Ha? Wan, Dayan. Mainaig ti kinapintas mo iti dayta asabong. No rosas ka kuma. Di kan kayat apurusan. Gaputa kayat ka nga agtalay na aditipon mo. Tapno kanayon ka makit kita. O nahimat dahitan abalikas mo, James? Nagunag Undayan. Naunag. Akas iti kaunag ti pamatagkukan ka. Ha? Agpaiso ti ibagbagak, Dayan. Agyaman na kiti dayta, James.
Marik na ka talaga na patagakan ka. Kat sapay la ko ma. Ta saan nga agkupas day ta apa nang ipatag mo kanya. Panagkunak. Matmatnagan tiriknak ka ni James. Anya? Wan, Julina. Nasingpat ngamin. Kan talaga ang mariknak ti kinasinseridad na. Kunak tupay kat. Asaan laang apagayam ti pagbanagan nyo adto ha? Saan mo't nga agar-arom kanyak? Agaram to, intundumteng ti panawan. Makitan to ano kasano? Wala, ngampatyak. Ison ti forever mo, dayan. Si Kamot, Julina. Talaga nga advance ti panagpampanunot mo. Kat, ang ngarot ngay. Talaga akas ta ti panagpampanunot to'y best friend mo. Nakasagana ka din ang makiayan-ayat manen, dayan? When, James. Naundayan a panahon tinaglabas. Manipod na broken-hearted, ak. Iso ama ko nak, naka-move on akon. Nasayaat mo't no kasta, dayan. Panawanan. Tapno sangwag ti biyag ko. Narigat mat no tilaang napalabas ko ti pampanunutak. Siyak mat laang ti lugi. Husto ka iti dayta nga imbagam, dayan. Saan arumbang ati napalabas mulatan ti pampanunutam? Tikit di masakbayam ti panunutam. Wen, katagyaman ako nay. Gaputad da ka akanayon amangan andingay kanyak. Awan anyaman na, dayan. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Napatagkan kanya. Julina, makiasawa akon. Ha? Really, Dayan? Wen, di mo ka di madlaw ti kinaragsak ko? Madlaw ko nga rod, friend. Ang kaslakan na dayta May salaang atawan adita nagkita. Kat ita ta nagkita tamanan, daytan ti padamag mo. Anya nga rod ngay. Talaga akas tatibiyag. At dadagiti ka nito adi mo namnamaan. Sa bagay matkit di Kat, asino ngay ti laki gay? Francis, tinagan na. Yam amuktukan ka. Ha? Saan ani James? Saan? Ay, kunak man no iso, ta-close kayo idi. Espesyal pa iti trato na kan ka idi. Close kami aging gaita. Ngam, sana nagharam kanyak idi. Saan aya ako nam idi amat-matnagan tirik nam kan kwa na? Wen idi. Ngam idi agangay. Napukaw matlaan. Nang rona idi saan nga agaram. Ngam, aklunak. Agipakpakita idi iti motibo. Ngam awan mat ngamin ti ibagbagana. Aging ga na inlabak ka ni Francis. Iso aday jay, inaklon kon. Sa bagay, saan siguro ada kayo tinaituding ititunggal may sakin ni James? Makiasawa ka gaya man, dayan. When James, talaga siguro aday to yan tigasat ko. Sigurado ka kadi itinagdam? When? Ay ayatak kan ipatpatag ko ni Francis. Iso akayat ko ti makikalay sa kankwana. Jakon agsayang iti panawan. Ang mga numaagaw dapay kanyak. Naragsak ka kadi matlaang? Unay, James. Awan umasping iti kinaragsak ko. Oh, apay akas na tilangam. Di ka di maragsakan para kanyak? Naragsaka ka, siyempre. Ngam apay nga rod akas na tilangam.
Awan, Dayan. Nakla siguro. Kunak ngamin, no. Saan pa'y ang makiasawa ti bilang ko ang kabsat ko. Ngaman niya nga rod. No day tati pakaragsakam. Ha? Apay nga ron agluha ka, James? Ha? Awan, Dayan. Kat pasensya ka na. Jack matlang amo. No apay. Nakla siguro. Ay na, friend. Nalpay ti abaga ni James at manaw. Wen nga rod, Dayan. Jack mo. Jack maawatan teriknak. Apay nga taakas, Jay. Panagkunak, talagang agayat kan ka. Tauray la nagluwa, kabayatan ti panagsarsarita yun. Ay, Jack nga rod maawatan, Julina. Nukas naman bilang. Apay nga min asaan ang nagdaton kanyak. Idinawayaak pa'y laeng. Ado ti mabalin asumbat dayta, friend. Nalapit, saan pa'y anak kasagana? Wenno mabuteng amapaay. Wenno agururnong pa'y laeng iti confidence. Wenno... basta. Siguro, saan ada kayo tinaikari iti tunggal maysa? Advance happy wedding, Manang Dayan. Agyaman ak unay, ading. Ang nasa pa unay ti panang kablao mo kanya ka. Wan Manang, kan awatom da ito'y regalo mi kada kayo iti future husband mo. Ha? Apay anasapat ti panangitid mo, girlie. Gaputa saan akon ang makadaray iti kasaryo, Manang. Ha? Ni, apay? Pasensya kan, Manang Dayan. Ngam ag-flight ak naminan inton umay a Huwebes. Ni, kalaat sa dayta Wan nga rod, kasmat lang iti pan nakiasawam kalaat mat. Anya? Awan nga rod ti mabalin. Kat, ni manong mo James? Ibagam adumar ay Saan mat lang ang makadaray, Manang? Iso nga impawit na ti regalo na kada kayo. Nag-flighten idi kalman. Ha? Nagsublimanan iji abroad? Kunak man no kunana atinan kayat ag-abroad. Gaputa kayat na kano ti makalipat, Manang Dayan. Makalipat iti anya? Kayat nakakano ang malipatan. Gaputa agayat kan ka. Ngam, naladaw ngaminan. Gaputa saan anaadaan adagos iti kirad ti pakinakam, amang ipudno kan ka iti marikrik nana. Anya? Aglalaok ti marikriknak para kini James. Apaman anaamuak ti kinapudno, Mr. Lonely. Ngem ad-adda nga asi ti mariknak para ken kuana. Kanayon kong ay kararag asapay kumata maka-move on ket masarakan na ti babae apara ken kuana. Tapno sa anak met kuma ama konsensya. Addalat ta iti parte ti panunot ko ano sa anak ko maanaki asawa nalabit ada kami ti nagkatuluyan. Alakastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Dayan. Dayan pagayam ko, agyamanak iting kapanangibinglay ti pakasaritaam. Ket ti may bagak, awan ti rumbeng apakakonsensyaam. Gaputa saan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa kini James. Ket iwaksim kumameten ang mamimpinsan ni James dita panunot mo. Tadaan kan iti asawa. Ket rumbeng nga isulaeng ti pangibukbukam iti panagayat, panangipatag, ken amin mo. Tano kanayon mo apanunutan ti napalabas, amangan no day tapay ti pangrugyan ti Dio pagkinawatan iti asawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti nagan adayan, adinan inlanad ti address na.
Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.